Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 21 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. Europe Unionor báfa sinta Bormar Rohingyar mamala hól goríbar. Amerikar hókumotoré aros Kongresor torfóttun Bormar militari sáñza dibar. Malaysia Bangladecor aros UN oré Rohingyar mamala hól goríbar. Bangladecor hókumotor aros toitta hókumotor hañsé bút goríbar. ICC r hañsé dorhás Bormar militari dóribar. Bangladecor hókumotor aros India ICC re Sheikh Hasinare sáñza dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Europe Unionor President Mrs Leyen or hókumotor daik miliyona Myanmar Arkan State ot de hílla Bangladecot kemot asé de Rohingya refugee ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyér. Arkanor modde asé de Rohingya refugee ókkol, hílla Rohingya ókkol zará Arkanor bútore baki asé, hítara beca beci duk fadde, híndilla hálot loiyona European Unionor torfóttun mili mumikka modot goríballa de Rohingyar mamalare hon torikale hól gorí faribó, yíanor uore European Unionor torfóttun lagatar modde kucíc gorí zaibó, hás gorí Bormar militari ókkol loiyó mumikka Bormar Rohingyar uore hotá tará hoibó de híndilla báfa sintar modde asé de híyanor fúañtiyona. Ehónor thaimor modde Amerikanot asé de Professor Doctor Azim Ibrahimor torfóttun Arkan State or bútore asé de Mog hátiyar dóijjere daik torfóttun Rohingya ókkolore Rohingya hoóde lofzo ibá estemal nogorér. RSA r torfóttun ehónor thaimor modde Arkan State Maungdaw Buthidaung cóoror modde beci cár Rohingya ókkol beca beci bonor hálotor modde asé, kettú zulum háiyona híndilla Bangladecot foóñsibálla kucíc goríleyó ehónor thaimor modde Arkan State hoóde yían Mog hátiyar dóijjere dayor hátor modde foóñsai de híyanor fúañtiyona. Bormar militari hotáttu aró Mog hátiyar dóijjere dayor hotá Arkan State or modde beca beci solibó, ar Rohingyar maamalar uore Mog hátiyar dóijjere dai loiyona beca beci taallukotor uore ehón dehá zar. RSA r torfóttun militari zendilla estemal goijjíl, híndilla Mog hátiyar dóijjere daiyó Rohingyar uore híndilla estemal gorédde yíanot Rohingya ókkolor hálot mumikka beca beci hóraf óit fare de híyanolla bóliyona duniyair torfóttun maamala yíanoré murhai diyan di báfiyona Rohingyar maamalare hól goríbolla bóli Doctor Azim Ibrahimor torfóttun aros goijjé. Yían óiye de EU Arab report. Amerikanor hókumotor Congress Partyr torfóttun US President Donald Trumpor hókumotor Republicor Parliamentor modde ehónor thaimor modde militariye decór bútore beca beci zulum gorédde, híndilla militari ókkole zali duplicate bút gorí aiyédde íbar modde China de Russiar modot loiyona bút íba gorí faredde híyanor fúañtiyona. Militariye zulum gorédde híinore Amerikar hókumotor torfóttun mumikka action nolodde óile Borma hoóde yían beca beci hári zaibó de híndilla dec edde, ar beca beci kún hórabi boni aibó de híndilla dec bóliyó Congressor torfóttun Amerikanor President Donald Trumpor hókumotore húciyari diyé de híyanor fúañtiyona. Zodi Amerikar hókumot ehónor thaimor modde asé de híbar torfóttun Bormar militarire saf dibálla de, Bormar militariye bút gorédde híbare mani noloiyona mumikka decóttare basai loibálla de, China de Russiaye gorédde híyanot tarár saidor fáidalla bóli kucíc gorédde híndilla asé bóliyó Congressor torfóttun aziya Parliamentor modde President Donald Trumpor hókumotore dorhás goijjé de híyanor fúañtiyona. Ehón thaimor modde Burma Act genocide bóli hoi nam diyona Rohingyar uore de híndilla Bormar decóttar uore lagatar modde genocide gorédde híinore rukíbolla de militarire sáñza dibolla bóli dorhás goijjé. Yían óiye de US Congress report. Myanmar Arkan State ottún genocide de kotole am zulum hái Bangladecot sahara loiyé de híndilla Rohingyar maamalar uore diyan di modot gorí zaibolla bóli UNGA, United Nations General Assembly boitókor modde Bangladecót toitta hókumot Chief Advisor Doktor Muhammad Yunusor hókumotor UN or ambassador de Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor UN or ambassador or torfóttun UNGA modde dorhás goijjé dé yíanor fúañtera. Hénde Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor Ministry Foreign Affairs or torfóttun zin Bangladec Cox's Bazar camp ot asé dé Rohingya ókkolore hefazoti entezam loina muúmikká Borma Arakan State or modde loi zaibou buli hoi Military Council or torfóttun elan gorí aileyó ehónor time or modde Rohingya hóde ibá Bangladecór bútore de atarafot decór bútore beca beci zulumor halotor modde mukabela gora foredde yíanor fúañtera Rohingya refugee ókkolore Arakan State wafes loi zonor modde OIC, Organization of Islamic Cooperation de, EU de, European Union de, héndilla ICJ de, ICC de, héndilla duniyar Rohingyar mamalare hól goríbolla de, héndilla Rohingyare genocide goijjé de ítarare sáza di zaibolla buli Malaysia de Bangladecór torfóttun UNGA modde dorhás goijjé ar Rohingyar uore beca beci modot goríbolla yó aros goijjé. Yían óiye de UN report. Bangladecót aiyédde noiya bosór 2026 February modde decór razar Prime Minister bút gorí zaibou de íbare toitta hókumot bañdíyona muúmikká bút gorí zaibolla de ar toitta hókumot boni aibou de íbattún honó partir uore héndilla no táke de héndilla halot loiyona hítarare power ore zimma loiyona muúmikká bút gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor ziyán Supreme Court or adalotor torfóttun ehónor time or modde fáisala boni aiyédde yíanor fúañtera héndilla zibá BNP Bangladesh Nationalist Party r zimmadar Mister Razvi de héndilla Mister Amir or torfóttun yíanor uore beca beci toitta hókumot bañdíbo de íbar uore bút goron beca beci cúndor óibo ar democracy yó boni aibó. Héndilla caretaker government hóde íbare zibá furan Awami League or Prime Minister Sheikh Hasina ye hótom goríyone íbar nize bade ettorfiya power ore hátot rakí bút goijjé de yían beca beci perecanir mamala de yíanor fúañtera ehónor time or modde toitta hókumot bañdí power ore gosá di bút gorí muúmikká zará búte ziti fare hítarare power ore gosí donor modde decótta democracy basibó buli yó BNP r torfóttun aziya héndilla Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doktor Muhammad Yunus de héndilla Bangladecór Supreme Court or hañsé yó dorhás goijjé. Yían óiye de BNP Bangladesh report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de Malaysiar hókumotor immigration or zimmadar Mister Zakaria Shaban de héndilla Malaysiar modde asé de UNHCR loi miliyona Rohingya lóti cúru gorí Malaysiar bútore zedún refugee ókkol asé ítaralla buli aiyédde noiya bosór 2026 January cúrur modde héndilla zedún refugee ókkol asé ítarar nam garamore loi zaibou buli yó Malaysiar hókumotor immigration de Malaysiar hókumotor Home Minister Saifuddin or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtera ehónor time or modde foila bare cúrur modde National Security Council or torfóttun Malaysia ye fáisala goríyona zedún refugee ókkol Malaysia zobinor bútore asé ítarar nam garam loiyona muúmikká taralla ekkán bála rasta boni aiyé de héndilla torika loi ham gorí zaibou buli yó UNHCR de Malaysiar Home Minister or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtera Malaysia zobinor bútore kessú maincé card faiyé, kessú maincé card no fa, ar kessú maincé héndilla duplicate card loiyona solafira gorí de ínore muúmikká talac goríyona action loi zaibou. Zará duplicate héndilla card faiyé ítarare bon gorí rakí sáza dibou, zaráttu sóiyi card asé ítarare eri dibou. Héndilla zaráttu card nái hínor uore UNHCR loi muúmikká mocuwara gorí zaibolla toiyari loibou buli yó Home Minister de Immigration Director or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtera mamala yíanor modde Rohingyar uore beca beci diyan dibou buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2017 lóti cúru gorí aij foijjonto Arkanor bútore military ye genocide gorér ar genocide goijjé de héndilla military re muúmikká ICC, International Criminal Court or torfóttun dóri ana zaibolla buli ICC r hañsé héndilla Rohingyar daidor de insaniyotor hókor daittor torfóttun dorhás gorédde yíanor fúañtera IIMM de héndilla Brooke de héndilla aró beca beci international dayi ókkole military re sáza dibolla aros gorédde yíanor fúañtera ehónor time or modde Arakan State de Borma agagura decóttar uore lagatar modde zulum goredde héndilla military mumikka action de sáza no dedde óile Bormar bútore beci decóttar manúic beca beci jan mal ókkol hári zaibo goi. Ar Bormar military ye bút goríbolla toiyari lodde híbar modde búte fas ódde óile mumikka military laronot aró beci muckil óibo de híyanor fuañti. Duniyar torfóttun Bormar military ye zulum goijjé de héndilla sobut ín loiyóre héndilla ICJ de, ICC de, duniyar oinno aró high court or torfóttun zoldi sáza di arrest warrant zari goríbolla buli dorhas goijjé. Yián óiye de ICC report. Bangladesh Awami League or Prime Minister Sheikh Hasinare hamottú lamaibolla buli iskulla fuain de decóttar maincé horotal goijjé de ibát héndilla guli de, bom de, beca beci jan zagói de héndilla hátiyar ókkol estemal gorí hamla gorí beca beci decóttar de iskulla fuain mari félai de híyanor uore mumikka Bangladecor ziyán International Crimes Tribunal adalot torfóttun moutor sázar hókum goijjé de ér bútore Awami League or Prime Minister Sheikh Hasina de Bangladecor furan Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalore de ar hítara duní zon ehónor thaimor modde Indiyar modde zaga loiyóre táikke de hálot loiyóre Indiyar loiyóre héndilla Bangladec loi taalluk tákileyó e duní zonore Bangladecor modde wafes foóñsai dibolla buli Indiyar hañsé sithi foóñsaiye buliyó Bangladecor toitta hókumotor law advisor ministry Mister Asifor torfóttun elan goijjé de yiánor fuañti. Ehónor thaimor modde tará duní zonore héndilla ICC International Criminal Court or torfóttun dóri ana sáza dibolla de ar Bangladecot foóñsai dibolla buli ICC r hañsé yó dorhas goijjé de yiánor fuañti. Ar ítara zulum goijjé de ín duniyaiye bordac no goré de héndilla torika loi zulum goijjé de manúic ínore Indiyar modde zaga dite óile Bangladecot de Indiyar bútore beca beci perecani halotor modde mukabela gorí za foribó de héndilla yó dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh ICC report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Time Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.